Oy, good morning mga goy. Bagong tulog, galing gising tayo mga goy. Okay, gawas na ta. Ay, sayawan na to. Exercise na tayo may. 1, 2, 1, 2. Oh, oh, oh. Oh, oh. Okay, gawas na ta goy. Ay, gwapo yung panahon karon goy. Murag mo ulan gini ba? Ulan or dili or ulan. Okay, gawas na ta goy. Gawas na ta petag sudan. Para pamahaw. Okay, pahit ko ani kana tanan. Unsa na tanan? Okay mo na, kapahit ko bugas, sudan, kape, itlog, daag na. Gapo kayong panahon, no?